Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, yafsiq bala 17 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, ircuf dav-eu ghaqnaq naq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 30-anr nae 32-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaqkhaer deuq Yeqsur jawrgar par ghoflar-awr, aqyawfmaf nae mr yaf shar yaf-euq garkawv hawr-eu, maeq yaf tsov yaf-euq garkawv dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-euq mae. Tsawrhaq lar-eu maqtsaevler-eu mirnae, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq hawq dzaq-eu maqdan-aq. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqduimaf taef-aer ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr ir-awr, ghaqnaq naq-ir kar-eu. Khoerngae, aqyawfmaf taef-aer lawq dzeq-awr ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Iqmalavshav-anr bala gheu-eu mirnae, ircuf davlar-eu ga-ir-eu bawgar yawzawr-aer zanqler paq-aer ghae-eu mae. Ircuf davlar-eu ga-ir-eu yawkaq-anr ircuf naqler-eu aryamq tiqkhaer khaeq jav-eu mae. Khoer-aq, ircuf yargar gar-eu ciqcurni sharsuq ni ghaqnaq naq-eu aryamq mae laer tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aer-eu mae. Tiqpov nav, aqdui gar myaq duidui-awr, aqdui-euq gardeuq aqdui-anr heupaw gheu khoerpaw gheu laer tiqpaw tirpaw coeq coeq-aer yashaq-euq mae. Yeqsur gar mr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq gar myaq-eu aqyawf yamawr-awr, aqyawfmaf ghaqnaq naq-eu loq-eu aqyawf siqnya-eu mae. Tsawrhaq lar-eu maqtsaevler-eu mirnae, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq hawq dzaq-eu maqdan-a. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqduimaf taef-aer ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr ir-awr, ghaqnaq naq-ir kar-eu. Khoerngae, aqyawfmaf taef-aer lawqdziq-awr ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-euq mae. Iqnan nawq-euq gar aqgeu jeq nawq-anr gheu taeq luf ta. Aqcawq gharduq guiqlanq baw-eu jeq mrdov naeq nyani, nawq-euq ghawrmawr hawr-eu saflar ghaq yawshuif bi lanqlar-eu gharduq, nawr ghaqnaq naq-eu aryamq javni yalaeqhmq taq-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer ghaq bif-awr, aqdui ghae khoerlof-aer loq mae. Aqyawf nawq-anr khoergar tanqpuq ler taef-a. Ngaq-euq yawrbo yawsanr-aq, ngar loq-eu jeq siqnya-eu sanqpaq mae. Ngar guiqlanq zawr huiq mae. Lawrgawv dawqpae yarmof nyoer-eu gharduq-anr sheuqghae-awr binaq laf-euq mae. Ciqcurni Miqyaer naeq-aer jawr ngae, Miqyaer-euq ciqcurni ghae-eu ghaqnaq naq-eu jeq zanya mae. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr can ghae naeqlaf. lanqtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr canle naeqlaf, lanqtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr tsanr tae le ma. Ngar-eu daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoer gaq-eu jeq bi tsaf gar. Nawq-euq ghoer gaq jeq bi tsaf